Još pamtim te predratne dane, u stanovima su se sastajali nešto. Muslimana će ovde da nestane, na Trebević ispariše vješto. Čekali su spremni ih rovovi, grad će uzeti još dok je proljeće, ali im plan se nešto izjalovi, ko bi reko vratiti se neće. Mrtve svoje sa sobom ponješe, ja nikad ništa ne vidjeh slično. 200.000 ovdje ih biješe, o kako će nam bez njih biti neobično. Ne viđam ih više, pitam se, što li, nešto ih nema u šeheru. Kako samo Sarajevo boli, kada ono svedete na mjeru. S kahvom sam seirio na brijegu, gledam Vlahe bježe preko njive. Lijepo vidjet Srbina u bijegu, vidim neke i motke govnjive. U daljini vidim kao tačka, Srbin skida crijep sa tuđeg krova. I u ovom času na pada im pljačka, iščupali su i žice iz zidova. Preko njive kamioni piče, Srbin hitro svoju kuću pali. U daljini svinje čujem skiče, iz zemlje su vampire iskopali. Na prikolicu tovare sanduke, ružno psuju nekog Slobodana. A Vlahinje vrište kroz jauke, bješte Srbi, eto muslimana. Vječito meni javlja se ta slika, taj pejzaž lijepi posvuda me prati. U meni budi zadnjeg romantika, kad ću opet taj prizor gledati. Vozači nose uniforme stare, ponijeli su robu opljačkanu. Kad stigoše sve da natovare, spakovali se u jednom danu. Pitaju se šta su napravili, što im Slobo Sarajevo prodade. Kaže Slobo, što niste branili, vi Sarajevo ko Turci goražde. Na traktoru drnda prikolica, za sobom su ostavljali babe. Pobjego je narod kukavica, svo kurčenje bilo je za džabe. Ognjište je zna se vatra na sred štale, djedovi njihovi spavaše sa stokom. Begovima našli porijeklom da se hvale, istjera ih Sarajevo sa govnjivom motkom. Ovdje su bili manje od stoljeća, a niko krvaviji ne ostavi trag. Vječnica blješti na poraz ih sjeća, Sarajeva više ne prelaze prag. Svaka čast ti Sarajevo što otjera smrad, da ne gledamo te odvratne njuške. Od masovnih ubica očisti smo grad, a imali samo lovačke smo puške.